Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailingat itinagan nga Armando iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saak abalo, agtawanak iti 50, dua dagiti anak ko. Ket nakalpas damatan iti panagadalda. Ken addan masnop at trabaho da. Iti daytoy nga edad ko, kayat ko kumapay ti mga sawa. Ngem dakkel alaped, dagiti anak ko, iti daytoy a plano. Bueno papagayam, intay dinggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Armando. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Single parent ni Sheena, pare. Saan da nagkasar iti nakadenna na idi. At dadwa, babasit ang anak da. Kasta ka di, pare. Agkita kayo ngamin akan ni Sheena. Tatno maam-am mo yo, titunggal maysa. Wan man, pare. Alaak man nga rod ti cellphone number nga. Tingma ko na ka, nasingtot ni Sheena. Ang bagay kayo. Dad, di mo matsumpong batang ti damdamagat kan ka. At dadamdamaga maya. Dahil tantumot ngamin cellphone mo tinto na ram. At talakachat ko, di kumparek. Idulin ko man lang. Anya itayin dyan damdamaga, miho. Damdamagag. No sa dino ti kayat pagkikitaan tayo, apanganan kada karen. Ay ket, takayon ti makamo. No sa dino ti kayat yu apanganan tayo. Dagasan tapay ngamin ni Karen, di tabang ko apagtrab-trabakwan na. Mabit lang dyan na. Adaw mauawag ka niya. Hello? Hello, Arman? Ni Sheena na ito eh. Oh, sika matin mahawagan. At na ako dito pwesto dito palengke. Diyan ko masang text ka. Oh, kanya ngay, kumusta? Sheena, awagan kayo itong madamdamawin. At ang amin papanan mi kadagiti anak ko. Okay, basta awagan na to. Well, ito makaawit kami. Tatalaga kaya't ka makasarita. Kaya't ko adang danggan ti boses mo. Si Kakit Timan. O sige, bye! Bye! Daddy, asino day jay? Gayim ko. Agandad ka, Daddy. Amangan mulukon nakalaan day ta babae. Oh, at tatagayaman dito'y batog ti bangko apag trabahuan ni Aling. Agur-urayan gayam ni Karen kadata. Sige, Daddy. Taipark ko pa'y tilugan. Daddy, karne mananday ta in-order yung sapay nagtaba. Apay aya, kat na ito'y tikayat ko asidaan. Kuna ti doktor yo, anang ato kano ti kolesterol yo. Naskin a bumaba. Anong kasano a bumaba? Kat agsida kayo matlat ta iti bawal. Ahiwanan niya. Agam, na-order kon. Kan itaak lang mag-agsida iti taba. Karen. Kadda babae akain inawag ni Daddy ti cellphone na. Oh? Asino? Oy, isardang yung manapagsaritaan day tabaan. No adda love life yo, addamat love life ko. Adan love life you, Daddy? Kunak nga rod nga agan anad. Taamangan nulukon dalaang. Agpaiso day ta, Daddy. Ado ita dagiti babae akayat dalang alukon ti agbalin a partner da. Nang runa, numaamuan da nga da kwarta day to eh. Di kay madanagan, amok ter aramida. Agan annada. Ay na Arman, ati dugo na yan, di ba nagsari-sarita ta?
Rabiin, maturog kan. Maayatan ak unay amakangkangag iti boses mo, Sheena. Abay ngay ang makontento ka iti awag-awag laan. Agkita tangamin Uwan man, daytan sa ti kasayaatan na aramiden ta. Sika ti mangibaga iti lugar apag kitaan ta. Arman. Okay. Pilyek tay kapipintasan a lugar apag kitaan ta. Oh, anya ngay. Mayat ka di matlaang ti panagam amuyo kan ni Sheena. Uwan pare, katagyaman na kiti panangitag mo kanya kay tinambar na. Ket nagkita kayon? Saan pa'y nga rod? At dapay nga min trabaho kiti opisinag. Agkita kayo na. Tapno na anay ti panagam amuyo. Kunam ababasit pa'y dagiti anak na. Wen, isu amarigatan amang isakan kadagiti anak na. Isu nga agbirbirok iti partner na. Tay nasingpet ken awan bisyo na. Ket sikat ina panunot ko nga irekomenda. Apay mo ta siya. Siyempre, nasingpet ka. Ken adda trabaho. Ket no agkatuluyan kayo, di masuportaram dagiti anak na. Saan ka di amang mangta diti suportar ti ama dagiti anak na? Awan sa kanon komunikasyon da. Damagam to amin dagita, inton agkita kayo. Anya ti makunam, Jun. Bagay ko kadimat lang da ito yung formak. Uy, guwapo kan dita por mama, Dani. Kaslamapan ka agarem. Agkita kami ita kinisina. Agkita kayon? Wen, agdate kami. Ang Daddy, sigurado ka kanit na ta babae? Isungaro da kayat ko am mo. Kat, itulod kan. Itad mo kanyak titulbag tilugan. Siya kung ti makam mo. Sige Daddy, lukas ta tiket mo. Sheena? Arman, ada ka matgaya man. Itay kakadipay nga agururay. Saan mo't unay anak bayag? Agtugaw ka Pasensya kan no pinaguray ka. Awan anyaman na. Okay laan. Tanagmayat mo't dito'y nagpareserba ang restaurant. Naglamiis. Ken, nagmayat adanggan ti music na. Kaya't ko nga agbalin nga espesyal da ito yung mula pa nagkita ta, Sheena. Order ta nga ruden. Duwadag iti anak ko. Ti nauna, agtawan iti pito. Kat jema ikadwa, agtawan iti 5. Babasit da pa'y nga rod mo kasta. Wan nga ron. Kaya nakjeburidak ko. Idi pinanawan da kami ti sigod anakadan na kalalaki. Unay mo dahil ta napasama kiti biyag mo, Sheena. Wan nga ron. Nagrigat ti agbalin a single parent. Saan mat nga rod ang mabalin a kanayon nga umasidagak kadagiti kakabagya. Iso nga aglaklakwak ita ije palengke. Nasaya dahil ta napanunod mo. Sika, nakunam sa ije text mo, puro professional dagiti anak mo. Wen, puno dahil ta. Iso asyag, awanan ti problema kiti biyag ko. Trabaho balay laengan ti ayan ko. Jagbat na asam iti nightlife. Iso ano maminsan, boring ti biyag ko. Wen talaga ang maboring ka no kasta. Iso nagpabiro ka kini kumpadre kiti mabali na makapartner ko. Kat sika, tinrekomenda na kanya. Oray siyak, agberbero kakmat. Kaya't ko di awan bisyo na. Kan, adamas no patrabaho na akaskan ka. Mayat nga roti pa nagtinumpong ta. Wan nga rod, Arman. Mapit lang nga. Bayada ko ang tikinan ta. Tagawit tan. Narigat mo't numarabyan ka.
Ururahin da ka dagiti anak mo. Agyaman na kiti panangawis mo kanyak, ha? Mabalin ka di nga ipa-take out ko dagiti nabati akin nanta. Imbagla ka na dagiti anak ko. Awan ngamin naluto ka nanda. Agurder tanit i-take out mo. Agyaman ak no kasta, Arman. Ayan nga ini, Daddy. At day Jerwar. Kaslamat adda ka sarsarita na iti cellphone na. Kanayon matakasta ni daddy. Manipod nam amuna day asina. Kanayon nga agsarita day ti cellphone. Kayat mo ka di ang mga sawa manin ni Daddy? Kaya't ko kasanon, no kwartaan dalaang ni daddy. Dayta nga rod ti pampanunutak. Ado dagiti babae, akwarta laang ti kayat da. Saan ka nagtagtagari? Umahin ni daddy. Karen, June. Anya ti plano yu ita Sabado? Mapantayo ko mamangan ijerwar, Daddy. Kan syempre, agbowling tayo ko ma. Un daddy. No kayat mo, mapantayo ag video ke. Saan ka di? Anabayagan akayat yung agbabanding tayo? Da kayo lang ti rumwar. Adda aramidan nyo, Daddy? Agkita kami ngamin kini Sheena ita. Sheena manen? Kaano lang idinag-date kayo? Yaman muna ka no kadagiti anak na. Mapan kami di balayda. Ay, nakasta. Dua kami lang arudin akin ni Jun ti rumwar ita. Wen, di kagdanag. Sumuro takto inton maminsan. Pasensya kan ha, Arman. Naalikutag dagiti anak ko. Kasta talaga dagiti ubing. Imbag ko taagis iskwelan dya inaunak. Diyay matburidak. Ipapa-aware ko ka ni ading ko no mapanak agla ko. Kasta ka di. Aggat-gatas pa'y laang dya buridak ko. Kat, awan pa'y kwartak nga igatang ko iti gatas na. Dayta ita ti problema, Arman. Narigat ba't no awan gatas na? Isungarod asangit idirabi eh. Di kagdanag. Ikan ka iti kwarta nga igatang mo iti gatas na. Ay, kababain matkan ka, Arman. Nabita lang ang nagamam mo. Sikan tag gastos. Basit labanag dayta, Sheena. Mabit lang atoy, igatang mo iti gatas. Agyamanak, Arman. Kaasi talaga ti panagbiag na Sheena, pare. Nangaruna, no awan malakwan na ije palengke. Awan ti pagbiag da nga agiina. Wan nga rod. Isuano da kayo ti agkatuluyan. Dakkel ti maitulong mo kan kuana. Kasta ka di, pare. Ang damagak man kan ka. Kurso na damatla ka din ni Sheena. Ubing pailaeng. Tagtaon lang iti 30. Ket nalapsa ta babae. Saan alo siya tamo na nga agbado iti maibagay kan kuana. Isu ano kayat mo? Saan yun napabayagan pa Agasawa kayo kit din. Kare, apay nga aglut-luto ni daddy. Adda ka no bisita na. Asino? Diyay sa kano kasinsin narak na babae. Iyawid nandito'y balay? Kaya't na siguro ang ngayam ang mukha data. Sa bagay. Diyak pa ilan nakikita day jay babae. Uray siya. Karen, Apay, Daddy. umay mo man urnusan ti lamisaan. Mangiparabaw kamutan ni ti sabong. Wan, Daddy. Pasensya kayon, Karen. Kan June. Taintugot ko dagito'y duwang nga anak ko. Taawan nga ti mga awir kada kwada, ijabalay mi. Di ka madanagan, Sheena. Man nakaawat dagiti anak ko. Saan ka di, Karen? Uwan. June? Uwan, dad. Kasta kami matlaang, di babasit kami pay. Ayan, dagiti anak ko.
At daday jay salas. Mabitla ang tain nakitaan, ida. Amangan numasagid dati dakkel at TV, Ay na, awan pagbayad ko. At dagayang babasit nga anak na, Daddy. Kaya't naasawan. Nuda kayo ti agkatuluyan. Agaw-awir kayo iti ubing. Arman, pasensyakan ka lagi ti anak ko, Nagado ti warada di ti balay, Okay lang. Si Kamet. Gagangay ka dagiti ubing. Agawid kamin, ha. Itulod kayon. Agyaman akman ni Arman. Kwa. Oh. Kasla madantanagan ka. Awan ngamin bagas mi. Kasta ka di. Okay. Ikang kayo iti igatang mo. Ikang ka iti 2,000. Agyaman akmanen, Arman. Talaga adakkel ti maitultulong mo kada kami nga agiina. Arman, panagkunag, panawanan, tapno agasawatan. Ha? Ang sa dino nga iti pilyam apagyanan kayo. Ijay ka di balay mi akadwata dagiti anak ko. Wenno, ijay balay yung. Jack pa'y napanunot na itaabanag. Apay kuma apabayagan tapay laang. No isumat ti pagturungan ta. Kayat ko ngamin, nga adda kadwak amang padakkel kadagiti anak ko, Arman. Daddy, talaga ka di akap-kap na kanyo day kaya babae? Pampanunutak pa'y lang. Nagmayat ti biyagyo, Daddy. Awan parikot yun. No agasawa kayon iti day kaya babae, kasla nangala kayon iti parikot yun. Awan nga rod. John, umay ka dito, itakasarita ta ni Daddy. Anyaya ti tapik. Ni Daddy man. Kasla kayat nan nga asawaan ni Sheena. Daddy, enjoyin nyo kik din tibiyag nyo. Nagrigat lang aro doon tibiyag. Mangala kayo pa'y laang iti pagparikutan nyo. Dayta ita ti pampanunutak, Mr. Lonely. Nudenggak ti ibagbaga dagiti anak ko, wenno surutek ti riknak. Iwanwan nak kuma. To'y pagayam mo, Armando. Pagayam Armando, nasaysaya at no amiri sa manaimbag ti amin, sakbay amang ngedeng ka. Ti pampanunutan dagiti anak mo, ket amangan no di mo kabailan ti pagrebengam, no bilang tagpamilya ka manen. Nang runa, tadamet babasit nga anak ti ingka asawaen. Pampanunutan dagiti anak mo ti sitwasyon mo, no bilang laeng. Ala, sapay la kuma, ta makapagpanunot ka anaimbag. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Armando, iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Audrey, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Best friend ko ni Ayla, manipod pa'y elementarya kami. Agkasungwan kami iti amin abanag. Agingga, nga adda saan mi anag kinnaawatan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Audrey, dito programa tayo, Dear Mr. Lonely.
Imbag lakit din. Taagpadataan na ala iti department store ang nag-applyan ta. Iso akayat asawan day ta. Saan tamot laang nga agsina, best? Iso nga rod. Iso ang naghasat tapay laang. Adala nga rod ang trabaho ta. Saan tapay ngagsina? Kasanutan tulaangan. No addan ton boyfriend ti may sakadata. Di awan pa'y makiboy-boyfriend. Apay, maibagam nga ron. Apay, makaboy-boyfriend kan aya? Awan pa'y mat-agar-aram kanya. Kat no adagaram, makiboyfriend kan. Depende no kursunada. Imbag man, taagpada kayo kan ni Ayla, ang nakastrag iti nagaplayan yaw. Wan nga ron datang. Maragsakan ak unay. Ta saan kami nga agsina? Maragsakan ak nga rawd. Tanadaan ka iti gaye, makaskan kwa na. Adumat laang ti umapal kada kami iti pagadalan idi. Gapo iti kinasingad mi. Angam, kasta kayo nga takasingad iti agnanayon. Siyempre matatatang. Mano atawanan nga ag-best friend kami. Iso nga amangan no panghabang buhay nga aggayam kami. Nagrigat matlang nga ti trabaho tanya. Agmalmalumtang agtaktakda. Nagsakit ti sangit. Kat anusan ta awan mo tinalaka at trabaho. Mapampanunot ko pa ikit din ti makiasawa iti baknang. Iti kasna, sa anak nga agregrigat nga agtrab-trabaho. Pangbirukam ko mga rod iti baknang. No adalakit di maamam mo, makiasawa akon adagos. Ni, adan sa gumatang aglang lang nga baknang. Si kanti mapan mga sistem ko ana. Sure. Sir, anya ka diti sapsapulan nyo. Miss Beautiful, ibirukan nagman iti pantalon. Size 34. Usara ka mga nakitibunyag. Okay, sir. Mabit lang tay birukan kayo iti maibagay kada kayo. Nagsubli kayo manan, sir? Anya ka di manan tigatangan nyo? Birthday ti may sakadag iti inanak ko iti bunyag. Babae day jay. Saan ko nga mo ti agpili tinapintas na kawas? Iso asikala ko man ti agpili itinapintas. Sure, sir. Mano titawan na? Kinsenan. Kan nakutong. Okay, sir. Mabit lang. Oh, dayto, sir. Kitain nyo no magustuhan nyo matlaang dayto abistida. Wow! Napintas day ta pinilim Manungay day ta. 2,000, sir. Okay, gatanga kon day ta. Sige, sir. Sumurot kayo kanya ka counter. Mhm. Ay na, talagang sakit di abak nang dayto'y alakay. Ti panag ko na, saan ko amadmadlaw ti panagsubli-subli ti customer mo alakay? Nadlaw mo mat gayang, friend. Amom ka di nga inted na tinumber na kanya, idi na minsan. Textmate kon. Anya, textmate? Laklakayan kumparakan ka ngam textmate mo? Anya ko matidangkas na. Imposibleng awan asawa na dayjay. Adna, ngam nabayagan ang nagsina da. Kat, maikasar na ka nga rod no adan asawa na. Ay na, friend, saanan akasapulan day takasar. Basta maipaay na amin akayat ko. Ken, maipaayan nak itinarang ay at nagbiag. Day tati saan mo nga aramidan? Saan nakasta ti panakamamukan ka? Apay, di mo kayat arumang ay ti panagbiag ko? Kayat ko, ngam saan akasta awagas? Kaanon to pa'y nga ron? Narunod ton dagito'y dapan ko iti katatakder iti daytoy a department store. Ngam yak to pa'y la napadasan tinaginawa biyang. Kat, tutupam ti katawanan ni tatang mo? Ay nasaan akatawanan ni tatang ko dayjay? Inauna ni tatang. Ay, jakamukan ka. Ala, sweetheart. Order maamin na kayat mo. Siyak ti makam mo. Talaga agalante ka, boyfriend, honey. Kayat ko nga agikat ka ni Jay Department Store a pagpapaayam. Kati Jay kanton balay nga agnaed. Okay, honey. Agpakada akto kini tatang. Ken, agpakada akto matan iti best friend ko.
Palubusan na ka nga tayo ni tatang mo? Uray saan nakapalubusan. Ti kayat kulat ta ti masurot. Adda ako ni ti husto nga edad. Tapno ag desisyon para itibagi. Nasayahat nga rod no kasta. Awan nga rod ti problema ta. Awan to ti agbalin a problema ta, honey. Anya, sumurot ka ni ti Dayja Brian. Uwan tatang. Saan ka nga tang agbabawi iti dayta a desisyon mo? Saan tatang? Di da kun lapdan. Tauray anya pa'y ti bagbagayo. Saan dakto ang malapdan? Ay, unay kan anak ko. Diyay ko malalaki ang mabalin na ka nga ikasar ti pakiasawaam. Ay na tatang. An-anwag ti kasar no agrigri kataktumat laang. Ay, makamo ka no saan ka mabagbagaan. Aramidem nga ron ti kay kayat mau. Total, adamat kan panunot mau. Best, talaga ka di adi na kayat akasao. Nangitid akon iti resignation letter ko. Pumanaw akon. Ngam aging gayta, di nakpayla kayat akasao. Sana kon nga awagan iti best. Mangrugi ita, lipatan na kon a best mo. Tangay saan ka dumdumngag iti pamagbagakan ka. Apay akasta ka. Imbes ngagbalin ka naragsak para kanya. Ngam saan mat. Siguro umapal kanya. Saan mo akayat arumang ay tibiyag ko. Awan rumbang apalakan ka. Awan tinakaapapal kan ka. Ngam saan ka nakayat agayam. Ta saan ko akayat aramidam. Diyak impagarup akasta kagayam. No di na kun kayat agayam. Awan maaramida. Ngam sapay kumata dumtang to ti panawan akayat nakdun akasao. Urayak dayta at tiyempo. Sapay la ko ma. Ta saan kantong agbabawi iti dayta nga aramidam. Awan to ti rumbang apagbabaw yan. Nagdakpil gayam ti balay mo. Ngam sika laang tagnanaad. Well, gapo tadag iti anak ko. Adamatan bukod da abalay. No kasta. Duwata laang agyan dito eh. Well, at atang tangdanak ngaglaba ka nagdalos. Ngam iti Sabado laeng nga umay. Uray saan mon apa umayan. Syaklatan ti agdalos ken aglaba. Ay katisuahan no iso ti kayat mo. Kaslang amin sa anak akomportable no adda sa bali ang tao ditoy. Syaklatan ti agtrabaho ta kabailak mo. Okay, amin na kayat mo. Masurot, honey. Basta asikaswanak, nang runa no sumre ka ko na iti opisina. Saanin ang masapul nga ibagam dayta, honey? Iso ti aramida. Tasyakat nga rudan ti asawam ita. Nasaya ata si Mang Pagkan, honey. At ang aming good news ko. Anya day ta good news, honey. Masikuga, honey. Oh! Good news nga agpaiso day ta, honey. Oh my kaman, tabagkatin ka. Honey! Ibaba na ang mga numatinaga. Manipod ita, ang nadam ti bagim, ha? Jakayat nga dadakas ang mapasama kay ti anak ta. Siyempre, matahani. Ay, anya gayam ti kayat mo ngagbalin nga anak. Babae, wano lalaki. Kayat ko, lalaki ko ma. Sika kay, anya ti kayat mo? Uri anya matkit di kayat ko. Ngam, mas kay kayat ko no babae. Siyempre. Kailo ko una yun ti best friend ko. Ngam aging gayta. Di nakpayla kayat akasarita. Numaawat na la kumatinagbalin a desisyon ko. Siguro, kanayon lakit di ngagpa-share dito iday. Naragsak kami kuma. Maragsakan nga ta. Numaamon na ama si kuga kon. Kaano nga ta mapakawanak ti best friend ko. Sapay ko matadumteng tumitlaang ti panawan ang mapakawanak. Ket agsubli ti sigud alin nangen mi ado. Nasimbangan ti turog ni Brian. Ngam siya.
Apay, Jack, makatulog. Mapampanunot ko lang at igayam ko. Anay. Apay, ang sakit ba't ang tiyan ko? Anay. Brian, nagring ka. Ganakaksan. Ganakan. Wan, mapanta ko man ni hospital. Mabit lang, Rod. Tayo nakisaga na tilugan. Darasam, saan ka nagbaybayag? No apay mat ngamin ajak nadlaw ana ibusin ti diaper ni baby. Sa bagay, mayat mat kit di tapno makarwarak man. Sa anak mat ngaminan ang makarkarwar. Uston na gito aginatgatang ko. Tapno jak marigatan nga bagkan. Agawid ako na. Hello. Hello, Liam. Ni Brian, at dasal-sal labayan na ang babae. Surot at ida itinaliman. Jak agpad lang. Tiawanan pa in alalaki. Kaanong pa'y alip-liputan na ka? Imunag na itisinyan. Tiawanan pa in alalaki. Nananay. Apay akas na tirupa man nagawaid. Makiwin na suwasa kon ni Brian tatang. Tapay. Babaero mat gayam. Nagsakit tinakam ko iti pan nakakitak nga da sa bali a babae asal-sal labayan na. Nagsarita kayo kadain. Saan tatang? Inawagak lang kat nagpakada akon apumanawak. Makaamumatan iti biyag na. Kurt, hanya nga iti kunana. Makamuka ko na nakit din. Dinak man lalinakdan. Ay, kasano kayo nga roden nga iti anak mao? Ang isturak lang ang tatang. Adamat basit urnong ko kadagitin intad ni Brian kanyak. Bes, maragsa ka nak makakita manan kan ka. Imbag man ta nakalagip ka ng pasyar kanya. Kaya't ka di asawan day ta, napakawan na kon. Wan, amo ka nagsublikan dito balayo. Nakaumayak, takayat ko asikat ti agbalin a maid of honor ko, iti umadanin a panagkasar ko. Oh, talaga? Ay na, congratulations, Bes. Katsika, kumusta ka mo ten? Kayat ko ang makita ti anak mo. Kayat ko nga isumat ti agbalin a flower girl ko. Mabiit lang ang tayabak ni anak ko. Valerie! Umay ka man dito, anak ko! Apay, mami! Iso ni titam nga ayla. Kaya't nakangagbalin a flower girl inton ang kasarda. Yay! Sige, mami. Kaya't ko tagbalin a flower girl. Sige nga, Rod. Agpakada akong bes, Ado pa'y tinaskan nga si kaswag. Okay, kat agyaman ak iti umay mo, Bes. Hello, Bes. Apingin mawag ka? Talaga gayang maawanan di communication nyo iti ama ti anak mo? Awanin, Bes. In black kon. Total, awan matla ang bibiyang na iti anak mi. Kinitak ti account na. Nabayag mo't gaya man ang masakit. Adda na dagsan a sakit na. Anya? Wen, adda post dagiti anak na, intagda ka. Kadsigon pa iti post ti anak na. Birbirokan na kayo kano ni Brian. No adda kano pa nakabalin na, ipashare mo ijay ni Valerie, takayat na makita. Ay, nasaanan, Bes. Taaging gayta. Nasakit pa'y lang tinakam ko kankwa na iti inaramid na. Anya ka di best. Saan mo ka di akayat ang makita ti anak mo ti amana, iti maudi ang gundaway? Anya ti kayat mo asawan? Adamat siguro karbangan ti anak mo ang makita ti amana. Nasimpod samot na di ti anak na. Tatultulungan damat ti amada, abirukan da ka. O sige, itagon daway, surutak ti kayat mo. Ang mga nugumura ka manin kanyak, no saan ka atong palen iti kayat mo. Para matlaang iti anak mo dahito nga ibagbagak, best. Wanan, Bes. Naimbag,
Tada nakaibagakan ka, maipapan iti post me. Kayat ko ang makita ti anak ko ti amana, iti maudi agundaway. Saanan ang makasaon ni Papa? Kan saan pa yun ang makabigbig? Awanan namnaman ang agimbag. Sigun kadagiti doktor. Makipagrik na kada kayo iti kasta a sitwasyon ti amayo. No dapan nakabalin na. Dito ikaw kuman nga agnaad. Tabantayam ni Papa, iti maudi agundaway na. Saan na bale? Nainagan iti anak mo, daytoy balay. Isuti kayat ni Papa, adamot ang bukod mi abalay. No kasta. Saan analipatan ni Papa ti obligasyon na iti anak yo? Isumat ipagpakaasik. Agnad kayon ditoy. Tatulungan na kami ang mga sikasukan ni Papa. Sinurot ko latan ti kayat ti anak ni Brian, Mr. Lonely. Ita, makatawan ang tinapalabas, manipod pimusay ni Brian. Ket dito'y kami maten nga agnanaed. Maragsakan taimbilang da kami maten dagiti anak ni Brian, akamang ti pamilyada. Daytoy man ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Audrey. Agyaman pagayam Audrey, iti daytoy apakasaritaam. Nagasat ka, tanasingpet dagiti anak ni Brian. Ket subadam latta ti kinasayaat nga ipakpakita daken ka, tapno agtultuloy, tinatalina ay apa naglalangan nyo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga Audrey, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita ket impatulod. Ti pagaman nagpailinga di tinagan nga Aurora, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nalaka ti agsao iti patapos ako nada. Ngem narigat gayam no daytoy ket mismo ang mapasamak ken ka. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Aurora. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anyamat tan ti gayam ta, Grace? Kasla awanan sa bali a lalaki no kas jay tinaramid na. Ay ayatin na lang ni Roger. Iso a pinakawan na. Di anya ngay ita ti panunutan ni Roger. Aramidan nan tumanan ti agsapol iti sabali a babae. Gaputaan muna, apakawanan tumanan ni Mia. Nagkarikanumat ni Roger. Asaanan ang maulit ti inaramid na. Isukat nga adu ti malukloko a babae. Gaputa ipalpalubos da alukwan ida ti kaayan-ayat da. Anya ngay nga rin ti kayat mong aramidan ko man ni Mia. Rumbang lang asinaan nan ni Roger. No nagaramidan ti lalaki iti basol, ulit-ulitan nan to dayta. Iso arumbang lang asaan nan nga ikan iti tsansan ni Roger amang pasakit manen kan kuwana. Kasano? No agpaiso asaanan nga ulitan ni Roger ti inaramid na. Kat, kasano ngay no ulitan namanan. O di sinaan nan ton. Jack amo ka ni Mia. Angam na siyak, once ang nagaramid ni Orly akaayan-ayat ko iti kalukwan. Sorry laengan, ngam saan kon apakawanan. Mayat man ti pa nagkuyog yung amasabat ko ah. Saan ka di nga mamatan nga okay kamin ka ni Roger? Agpeso dayta, Aurora. Napakawan na ko ni Mia. Among ka di, Roger? No siyak ni Mia, saan kan nga ikan iti tsansa? Ni, apay matinakas na ti bagbagam gayam.
Ay na, Mia. Inikam laang ni Roger iti tsansa. Amang pasakit manankan ka. Nagkariak at yakon ulitan ti inaramid ko, Aurora. Kinid daw ko kang ni Mia, nga ikanak iti maudi agundaway. No siyak ti lukwan ti kaayan-ayat ko. Ay, Pulos. Jack ikan iti maudi agundaway. O sige, labsan kayo pa'y ha. Oh, apay anak ka umay ka. Anya ti gagaram, Roger. Kaya't ka kumakasarita, Aurora. May papaniti? May papaniti pa ng pakawan kanyak ni Mia. Kaya't kumat-kumati agkid daw iti pamakawan kan ka. Gapo iti panang lukok iti gayem mo. Katsapay la kuma. Tay kanak mo iti gundaway ko. Amang ipakita nagbalbaliw akon. Katsaan kunton alukon ti gayem mo. Uray man sa anak a pabor iti panang pakawan kan katigayam ko. Awanen ti maramidak. Tapi nakawan na kan. Ang Pulos ajak tumamati. Asaan mo nga ulitin ti inaramid mo? Pangaasim ko, Aurora. Mamati ka kanyak. Iti kasta, mamati mo't kanyak ni Mia. Gapo iti imbagbagam iti nagsasabat tayo. Naipalagip manan ka ni Mia ti panangloko kan ko na. Imbis ang makaliplipatan. Saan ko nabasol? Nukas pangarigan ta makapagpanunot ti gayem ko. Sapay la ko ma. Tasaan na kan tumat alukwan ni Orly. Talaga saan nakalukwan? Gaputa ay ayatan nak. Kano kas pangarigan ta agaramid iti kalukwan ni Orly. Hay, sorry laengan. Ngam saan kon apakawanan akas iti inaramid ni Mia kan ka. Nakita ka naggapo dito ni Roger. Anya ka diti gagaranaken ka. O may agkid-kid daw iti pamakawan iti inaramid na ka ni Mia. Apay asika ti pagkidlawan na iti pamakawan? Gapo ta nasabat ko idakan ni Mia ijemol. Kat binagbagaak ni Mia. Imbagak nga imposible asaan manen nga ulitan ni Roger ti inaramid na. Apay ngamin nga imbagam dayta. Baybayam idan, di ka makibiyang kadakwada. Kaasimot nga mitigayam ko. Ay, amok. Ulitan tumanin dayjay a Roger ti inaramid na. Amom nga rod, nagbaliw matan. Ado talaga ti lalaki aman luloko. Gapo takas ta ti aramidan dagiti dadduma a babae. Naglakalaang ti panang pakawanda kadakwada. Ay ayatan ni Mia ni Roger. Iso apin nakawan na. Kalukuan. Agabuso lang ti lalaki no kasta. Kaya't nga rod asawan dayta. Ano siyak mati makaaramid iti kamali. Pulos adinak mapakawan? Natural. Isong asaan mo apadpadasan ti mangloko kanyak. Gapo tapulos. Asaan kan nga ikan iti tsansa. Di ka madanagan. Awan mat plano ka mangloko ken ka. Ay ayatan ka unay. Iso asa anak to nga agaramid iti saan mo akayak. Imbag taam mom. O anya, ready ka din. Itulod ka na di trabaho yo. Wen, ready akon. Mabit lang taalaak ti bag ko. Talaga abilibak iti kaayan-ayat mo, anak ko. Itulod kan sukunan na ka iti trabaho. Kaslasaan ang mabanbanog. Adala nga rudon trabaho na. Agpasada pa iti takse, iti rabi eh. Iso nga rod ang nagustuak ni Orly, nanang. Tanagagat, kan nasingpat. Mariknak tinalaos apa naggusto na kanyak idi. Iso asinong bata. Awan ka di pa'y plano yung agkasar. Addan nanang. Plano minti agkasar iti daytoy umay atawan. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta. Kaya't ko launay ni Orly, aparakan ka. Uray syakmat, nanang. Kaskan ni Orly, ti kayat ko nga agbalin nga asawa. Kunak man no agbiyahe ka ita. Apay asinukon nakpailaang di ti trabaho. Kabaulak mo ti agawid nga agmaymaysa. Itulod kan.
Jak kahit ang mabannog ka pa'y laeng. Amok ka na bambannog kay ti trabaho. Amangan no mairuwamag iti kastangar aramida. O di mayroam ka laeng. Awan mo't planok amang isardang iti kastoy ngar aramida. Agyaman na ka, Orly. Nagsingpet ka talaga. Gapo tayo ayatin ka unay, Aurora. Iso ajak kayat amarigatan ka. Sa anak mo't amarigrigatan. Basta, jak kayat amabannog ka. Apay anak ka pa share ka gayam. Anak ka di gagaram? Awan. Kayat ko lang ti umay makiistoryakan ka. Day off ko ngamin. Anya ayati kayat mo pag-istoryaan ta. Kumusta kayon ka ni Roger? Ayos kami mat. Idaw-dawat ko. Asapay ko ta saan manin ang masulisog iti sa bali a babae. Kita saan mo't lang nga agtal na ti panunot mo. No insinam ko man, di awan ko matikas tarik nam ita. Kasladyak namin kabaulan ang mapukaw ko ni Roger. Ay, sa bagay. Saan tayong naagpapada iti kapanunutan? Angam usaram ko maakanayon ti utat mo, gayam. Saan lang ati pusom, ti paganandaram. Imbagpay kan ka tanapod na ni Orly kan ka. Amok na ay ayatin na kaunay. Araramiden na ti amin para kan ka. Day tamat ti magustuak unay kan kuana. Kasla di na pa'y kayat amabanugat. Kasla prinsesa ak iti panagriknak. Imbagpay kan ka gayam. Swerte ka anak kasarak iti kaskan ni Orly. Nakaumayak, tada kayat ko nga ibagakan ka, gayam. Oh, anya dayta, gayam. Jak ko makayat nga ibagakan ka. Ngam gayam ka. Ken isaksakit ka. Iso arumbang laang nga ibagak. Uray nagpakpakaasin ni Orly, asaan ko nga ibagbaga. Anya ka di dayta. Ibagamon no anya dayta nga ibagam. Di na ko mapaggagaran. Nag-check-in kami iti boyfriend ko idirabi. Idirumor kami. Nakita ka nag-check-in mat ijay a hotel ni Orly. Ket adda kadwa na a babae. Anya? Agpaiso ka di dayta nga ibagbagam? Awan ga po na nga agulbutak, Aurora. Apay ko mga aramidan na tikasta. Girlfriend na kadimot na dya babae? Nabayag ka din ngam muna? Imawag kanyak idi nakaawid akon. Kat ko na nga itanalaang anaam-am mo daya babae. Nabartet ka no nga inlugan na ti babae. Kat iso tinang sulisog kan kwa na. Iso asaan ko kanulatan nga ibagbagakan ka. Gaputaawan laang daya na pasama kadakwada. Awan laang? Nakinaig iti sa bali a babae? Ita, awan laang para kan kuana? Amok aguraan nak ni Orly. Ngamno saan ko mat nga ibagakan ka. Saan naklakit di apagtal na anti konsensya. Agyaman nak iti ginapudnom agayam. Agyaman nak iti panangipudnom kanyak iti dayta, Grace. Pangasim, Aurora. Ikanak iti gundaway ko nga agpalawag. Saan ka di ang naibagakon ka? Ano nagaramig ka? Awanan ti tsansam? Amok na ita. Ngam tao aklaan, Aurora. Nasulisog ak iti day di a babae. Pakawanan na ko ma. Saan kan ang mapakawan? Iso apo manaw kan. Kat saan kan ngagpakpakita kanya? Saan? Jak marami day tanay bagbagam. Sikati biyak ko. Sikati amin ko. Ngam apay! Anaramid mo ti kastoy, Orly! Kinunak mo ta saan ko nga ingagara? Saan ko nga inaram day di a babae? Awan pa nagayat ko kenkwana. Saan mo apagrason nasulisog ka? No talaga saan mo akayat? Ado ti mabalin mo apagpilyan. Mabalin mo ti mangliklik. Tamo mat masakit anak numamuak. Ngam apay adi ka nang liklik.
Iso nga rod nga kid-kid-dawa kiti pamakawan mo, Aurora. Aklonak ang nagkamaliag. Jaklaim pagarop ang maaramid ni Orly ti kasta, anak ko. Ngam na aramid na, nanang. Kat, anya nga ron ti planom ita. Saan kon nga ikan iti tiyan sana? Isu tinagaramid. Isu alak aman na tibong nga tinaramid na. Nakasagana ka ka din ang mapukaw mo iti biyag mo ni Orly. Apay kit din asaan. Diyak ka sa pulan ti lalaki aman loloko. Anya ti aramidam ditoy. Sukunin ka. Tapno saan ka na mabanog? Saanan akasapulan nga aramidam dayta? Awanan relasyon ta. Isaw nga isardeng mo dayta nga aramidam. Saan nga imanugot nga agsinata? Iso akaayan ayat kapelang. Linoko nak, Orly. Isaw nga awanan karbangam kanyak. Saan ka agsardeng nga kidaw iti pamakawan mo, Aurora? Saan ka sumuko? Ay ayaten ka. Katjak kabalan ang mapukaw ka iti biyak ko. Pangaasim, Orly. Husto ko man. Kasano ang malipatak ni Orly? No saan mo't asumardang agkid-kid daw iti pamakawan kanyak. Nagrigat gayam apukawan tirik na iti may sa ataw. Uray nagaramid iti saan arumbang. Anya ti aramidag. Tapno malipatak ni Orly. Uray kayat ko alipatan. Ngam iso pa'y laang tilinaon ti pusok. Kan iso akanayon tilinaon ti panunot ko. Kasladyak kabailan. Numapukaw ko ni Orly. Apay akas laawan gaganay gayam, anak ko. Gapo ka di iti napasamak ka na kayo kan ni Orly. Nanang, Kunak man no nakasagana ka na mapukaw mo iti biyag mo. Tsaka mo. Ngam, nagrigat gayam, nanang. Kunak no nalakalaan timang lipat. Ngam saan mo't gayam. Nangruna kat saan asumardang ni Orling agkid-kid daw kanya kiti pamakawan. Iso akas lakayat ko na apakawanan. Adakan ka nga desisyon, anak ko. Ti maibalakad ko lang. Agpanunot ka na imbag. Nasken asaan ka nga agkamali no anyaman ti agbalin a desisyon mo. Diyak ngamin kayat amakita nga aglidliday ka, Aurora. Ngam anya langan ti ibaga kanyak dagiti gagayam ko. No pakawanak ni Orly. Saan ati ibaga ti tao ti panunutam? No di kat ti pagsayaatam. Awan mo't makitak adakas na no ikam ni Orly iti may sapay, agundaway. Sige, nanang. Panunutak ang naimbang. Aging ka ita, saanak pailaeng amakadesisyon, Mr. Lonely. Ngam amok nga ay ayatak pailaang ni Orly. Kat kasladyak kabailan, amapukaw ko. To'y pagayam mo, Aurora. Agyaman pagayam Aurora, iti daytoy apakasaritaam. No napudno lakid din ni Orly, iti panakid daw na iti pamakawan. Apay, no ikampay, iti sabali agundaway. Ngam, adalataken ka, ti amin a desisyon, ket sapay lakuma, ta saan ka nga agkamali, no anyaman, ti agbalinto a desisyon mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti panakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad, itinagan nga Aurora, manipod syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti madireksyon, Virgie Paglay.
Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.